We got two lovely ladies, we come on stage, we need a vocal. Argon and Lea, Balek, me ota meted. Ja jaa, väga hea, ma vaatan, sa jätsid selle ajamise pooleli, et see peaaegu said juba nad nõusse siia tulema, et meil on üks koht veel vaba. Tule juba! Aga saada sõber enda eest.